Miyani Mongia kamini je BJP ni je joining program, nukha BJP ni chini Chief Minister theke arambo khaiwi, chini BJP ni President theke arambo khaiwi, pura jotono thumrogwi thanglaikha. Bes kaham kok joining program khlaidi, khlaina bo nango. Kintu norok je hisab rimani, norok je hisab rimani, nong hisab bo busuk 6480 voters. Family khe busuk 480 family. Means 6480 voters divided by 480 is equal to result busuk phai 13.5. Tabuk ani sungmani khe mose, ani gothokya wngmani khe mose hai se. Ki kubu kubui da kaisa kaisa family o 13 jona voter tongna? Ang khe hino, ang saimano kwrwi. Kun dino phano kaisa family o 13 jona voter wngwi maya. Jodi wngkha khe o family ni borok tei o family ni bini buma bupha tei bini bwsa tongwi mano. Romkha chwng kaisa family o aat jona khai romkha. Aat jona khai romphano se aswk phaiya. Kintu tabukni mo generation o amswk bwsa kwbang borok family kwrwi hai se. Kwrwi hai se. Aboni bagwino joining khlaidi kaham kok, jotono jan jani party no pholokna muchungo, torina muchungo, kintu fake joining khaidi hinwi aswk hisab gondogol khai ta phunukdi hai se. Abo biha sajanai kok ya ble kwpal. Baki biha sanai ba tabukni dino, tabukni mo generation o aswk 13 jona voter rok kaisa kaisa family to tongba kobor hinjak bai ble norok. Kobor hinjak bai hai se. Fake phano aswk fake khai ta phunukdi hai se. Abo muti khe tisa ba gothok mano. O family ni borok voter ni logi logi, jodi o family ni swi, musuk, wak, tok, pun rokno jodi add khe rikha khe, aphuru khe le 13 jona thangwi kai mano hai se. Abono joining program khaidi, kaham kok khlai laikha, kintu aswk bo fake khe ta phunukdi, aswk bo ongko kwbang khai ta phunukdi hai se. Khlai laikha joining program khaikha, bes kaham kok. Nongni joining program jodi paibai kha hwnkhe, chwng tabuk VC election khlai lai de mankha. VC election khlai di hai se. VC election khlai khe se dudh ka dudh, pani ka pani chwng nukjaknai hai se. BJP o joining khaimani abo kubui da tatal. Hwnkhe norok to kirina kok ya. Motamuti sara Tripura o joto jaga no joining program choli tongo. Nong party o borok join khai tongo. Hwnkhe tangwi VC election khlai rakya, khlaina ba? Khlai di VC election. Ta kiri di re bai rok. Ta kiri di hai se. VC election khlai di. VC election khlai khe Tipra Motha da borok tongkho, Tipra Motha o borok kwrwi kha, na BJP da borok tongkho, na BJP borok kwrwi kha. Abo to srai srai wng thanai ble, tam kirina tongo abo. Aboni sao VC election khlai di hai se, himmot tongkhai. Nuklainai aphuru. Bo jaga borok tong, bo jaga borok kwrwi. Fake joining phano aswk fake khe ta phunukdi je public nojoro abo ekdom gothokya wngna jat hai se. Khlai di, fake khai phunukdi, kok kwrwi, chwng kun phang jaya. Kintu ongkono kisa kaham khe bujidi, jete public acceptable, mane public accept khai mana jat. Abo hai khe ongko rilai di hai se.